Policję o zdarzeniu poinformował świadek, który obserwował manewry pijanej kobiety. Jadąc swoim autem zauważył, jak kierująca samochodem osobowym marki Mercedes, chcąc zaparkować, najpierw uderzyła w drzewko rosnące obok parkingu, a następnie chcąc opuścić to miejsce, uszkodziła inny pojazd. Mężczyzna obserwował kobietę do czasu przyjazdu patrolu. Policjanci, którzy przyjechali we wskazane miejsce, wyczuli od kobiety woń alkoholu. 51-latka była tak pijana, że nie mogła utrzymać równowagi. Badanie alkomatem wykazało w jej organizmie ponad 2,3 promila alkoholu. Jak ustalili funkcjonariusze, kobieta ta spożywała alkohol w miejscowości oddalonej od Lubina ponad 40 km i w takim stanie przyjechała do domu. Policjanci zatrzymali kobiecie prawo jazdy. Wkrótce stanie przed sądem.